Dormir con alguien que ronca engorda. Tomar metformina disminuye los ronquidos y adelgaza. La metformina reduce la grasa visceral que queda en el abdomen y atrás de la lengua. Pocos lo saben, los ronquidos interrumpen el sueño de la pareja. Eso les provoca que al día siguiente sientan ansiedad por comer dulces, se les frena el metabolismo y engorden aún sin comer mucho. Evitar los carbohidratos y tomar metformina reduce los ronquidos. Yo tomo metformina natural porque tengo tendencia a engordar fácil y roncaba. La metformina natural nunca cae mal y la pueden pedir en Amazon. Además, en la noche solo ceno un pastel de proteína sin azúcar. Los que quieran la receta, escriban "Doctor, la receta" para enviársela. Pronto su pareja dejará de roncar, ambos dormirán mejor y podrán adelgazar.